Chisemi omoroki wa grade 10 oyo obwate chipointi emerongo etano nomo na isano ase merongo etano na ibere korwa ase skuru ya Gigiri ime wodi ya Bosamaro asa Marieta Thedias Nyabaro nari neki agochingera ake maega yogosirwa korwa ase omobunge o West Mugrango Musike Stephen Mogaka asogosoa eskuru ya Nyambalia maega yokoba isikata bwati motuna maega nigo mobunge Stephen Mogaka arache kumusomea ase tamu entangani nanya nabo nigo ya mateyo etali kwenyara ase yasabire obokonyi gochiase abasamaria kwene kibunanko basira bare elio kogenda na masomo ase emiaka etigarete Murikito Stephen Nyariki Mbunde na ikera na chinsemecho nabo igogotwariganiria orobotero kubwatia Kireto goika se kenyoro kiagesiaga wodi ya Bosamaro bunge ya West Mugrango imeanyamira nigo tukumena no moroki wa Thedias Nyabaro uyo nyora point 65 korwa ase skuru ya Girigiri Primary ase korende goikabona iga abwate birengerero na kiakogendereria masoma My primary school was Girigiri under the leadership of Mr. Livingstone Momanyi. I got 65 points. I was called Nyakongo. And when we went to the chaplain of Nyambalia Boys, who was the chair of CDF, to support us, we were given school fees of term 1 by Honorable Steve Mogaka. And I want to thank the chairman of Girigiri Primary School, Mr. Caleb, for supporting us. 65 out of 72. Oyetete akarange unyakongo. Akarange unyakongo. Umwalimu wa dia kwa agresive na no hechibasa. Tabunda kurangeri wa wete ko ende national school. Lakini bwana no unyakongo abesenchi. Bona no ari. Bona ngajanga ngakira Pastor Kimol, iwere chaplain Nyambari school. Gaimukia aba muyuri no mwari we school ganda bakoigo. Nchinawe kumuburi anko nyekera nabwote no mwezimu wako anda baramo mwezimu bwe. Anko nyenga kyumwana yako ende school. Lakini natoke mwana uri soke bintu bya yego mwari mweta kabwata kamosoke iriru bya Nyambari school. Kuruwabu nande ekara mwesimi wa agerosimi agatabu mwana yuwa wa admission na ekare skuru wabo nanda gambura misingo konyare etangen abona le gotebuna esidi na wonta tukuburiya we yano wana senate tuwaterane umwana yasome kerana ero gotokonya ma ga yokorangeriwa ase skuru ya Nyakongo Boys nigo moroki woyo iga atabwati njira ya maega na motu ase yairete kuimoka goika kwenda ase skuru ya Nyambaria Boys elio komorigia moja prain bwororo asa Marieta Kimori Henry oyo igore omotenelio CDF ase bunge ya West Mugrango komosaba obokonyi gwetera monya kirogo bwe skuru ya eyo boroso Karebu Ouro ase anyorete obokonyi bogoso ase skuru ya Nyambaria asaraji gosomiwa no mojumbo West Mugrango Musike Stephen Mogaka ase etamwe ntangani nani chaplain ya Nyambaria erinda agatokone kiti tukanyora mheshimiwa Steve Mogaka agatosira ombia mona soko tosira na tosira mwana agaso skuru ngoira niringambia mona asomo chairman CDF Kimori no muchairman Karibu nonyenigo moroki woyega kiragendrete gochengera obokonyi bw'omojumbo West Mugrango Stephen Mogaka nigo baesokirie mune family na kuboringa abasamaria baya bari no wanjo kuya banyara ko babakomosira yokwenekina nkwa kanare school fees ye miaka yonsi eri arabera ase senior secondary ase umuntu ratake gukwato moyo muyagu gukonya agutuma se namba ya 011 37 49 647 edina ugake so nabongo basaba egaro na barangiri gisiaga toje kubwata na sauri umwana uri onyole 65 out of 72
nata keri support tiganye tubwaterane omwana wanyaga kure school kyana tu first time yo ekionekero kyobokonyi munakene kiwene familia iga asabanyara ko bagosabanga onde obwate ogosira kondo wensi anyare gosira eri omoro kiwoye iga anyare gwikirania ndoto yaye yokoba umunyagitari na igo boino boigo bakira omojumbo West Mogrango moske wa Steven Mugaka asoko mosoye skuru ya Nyambaria kurwa sensemo ya gesiaga yogotoke wodi ya Bosamore bunge ya West Mogrango me county ya Nyamira ingo reporter ya Nsoko TV Lidera Nyariki Steven